أمد بونان للسياسي دروا وراتا بعدين بداخل وجندكانش هشتا خوان هيتش بلانك يوتوين ومعرفة ونديكي يكان ديرو أرغانيك دكاو ينتيك ونيا ويكسل ليشي ويو برشي بلاوي فحموجي دي كرد وبتعي دك بحيزي جنج شل عارفتي نيوخو شل عارفتي واحد بكان وشدت دروي ولاتا يارا وعانا بونا بشي دو شبايك لتوركو مغاية جوز باس عليكم ما ديار أنبا سدي ساندرش بدأي لحفتا قاني داها تودا هر أتشينا سنويك حزب كان شن عماد الله رأي أواني بقواز جاتا وإستش زور سباسي كاتراني شيرزاد دكم كعرفين عدي هردو لكوزري سياسي وشعلاجي سياسي لأنه رجو برتاري لبرنامي روان جيم حوتا دا عزيزان تيشتينا كوتاي برنامه كاريوم كاجميرا تاتشن خلقي كتر دينو لاتان بكورتي هوا مكان ديوامان شادية وإرارة China International. Hallo und herzlich willkommen im Studio von Radio China International. Begrüßt Sie Xi Jinping ganz herzlich. Nun die Nachrichten. Beijing. Chinas Staatspräsident Xi Jinping hat die Wichtigkeit der Aufklärungsarbeit und ideologischen Arbeit bekräftigt. Xi sagte auf einer Sitzung am Dienstag und Mittwoch in Beijing, man müsse unter Anleitung der sozialistischen Ideen chinesischer Prägung im neuen Zeitalter und des Geistes des 19. Parteitags der KP Chinas das vierfache Bewusstsein verstärken und das vierfache Selbstvertrauen befolgen, um die Aufklärungsarbeit und ideologische Arbeit zu betreiben. Man müsse an der richtigen politischen